Épître 58, 1740. Un ministre d'État sur l'encouragement des heures. Toi qui, mêlant toujours l'agréable à l'utile, tes plaisirs aux travaux passent d'un vol agile, que j'aime avoir ton goût par des soins bienfaisants. Encourage les arts à ta voix renaissant, sans accorder jamais d'injuste préférence. Entre tous ces rivaux, tiens toujours la balance. De Melpomène en pleurs anime les accents, de sa riante sœur chérit les agréments. Anime le pinceau, le ciseau, l'harmonie, et met un compas d'or dans les mains d'Uranie. Le véritable esprit sait se plier à tout. On ne vit qu'à demi, quand on n'a qu'un seul goût. Je plains tout être faible, aveugle en sa manie, qui dans un seul objet confina son génie, et qui, de son idole adorateur charmé, veut immoler le reste au Dieu qu'il s'est formé. Entends-tu murmurer ce sauvage algébriste, à la démarche lente, au teint blême, à l'œil triste, qui, d'un calcul aride à peine encore instruit, sait que 4 est à 2 comme 16 est à 8. Il méprise Racine, il insulte à Corneille. Lully n'a point de son pour sa pesante oreille. Et Rubens, vainement, sous ses pinceaux flatteurs, de la belle nature a sorti les couleurs. Daix redoublait admirant la puissance. Il croit que Varignon fut seul utile en France. Et s'étonne surtout qu'inspiré par l'amour, sans algèbre autrefois, Quinault charma la cour. Avec non moins d'orgueil et non moins de folie, un élève de Terpe, un enfant d'Italie, qui, dans ses vers pillés, ne répète aujourd'hui ce qu'on a dit 100 fois, est toujours mieux que lui. De sa frivole muse admirateur unique, conçoit pour tout le reste un digo léthargique, prend pour des arpenteurs Archimède et Newton, et voudrait mettre envers Aristote et Platon. Ce bœuf qui pesamment rumine ses problèmes, ce papillon folâtre, ennemi des systèmes, sont regardés tous deux avec un rire moqueur, par un bavard en robe, apprenti chicaneur, qui, de papier timbré barbouilleur mercenaire, vous vend pour un écu sa plume et sa colère. Pauvre fou, vain esprit, s'écrie avec hauteur, un ignorant fourré, fier du nom de docteur. Venez à moi, laissez ma science, bordelou. Je veux vous convertir, mais je veux qu'on me loue. Je divise en 3 points le plus simple des cas. J'ai 20 ans, sans l'entendre, expliquer saint Thomas. Ainsi ces charlatans de leur art idolâtre attroupent un vain peuple au pied de leur théâtre. L'honnête homme est plus juste, il approuve en autrui les arts et les talents qu'il ne sent point en lui. Jadis, avant que Dieu, consommant son ouvrage, eût d'un souffle de vie animé son image, il se plut à créer des animaux divers. L'aigle, au regard perçant, pour régner dans les airs. Le paon, pour étaler l'iris de son plumage. Le coursier, pour servir. Le loup, pour le carnage. Le chien, fidèle et prompt. L'âne, docile et lent, et le taureau farouche, et l'animal bêlant, le chantre des forêts, la douce tourterelle, qu'on a cru faussement des amants le modèle, l'homme les nomma tous, et, par un heureux choix, discernant leur instinct, assigna leur emploi. On compte que l'époux de la célèbre Hortense signala plaisamment sa sainte extravagance. Craignant de faire un choix par sa faible raison, il tirait au 3D les rangs de sa maison. Le sort d'un postillon
faisait un secrétaire. Son cocher étonné devint homme d'affaires. Un docteur hibernois, son très digne aumônier, rendit grâce au destin qui le fit cuisinier. On a vu quelquefois des choix si bizarres. Il eut beaucoup d'emplois, mais les talents sont rares. Si dans Rome avilit un empereur brutal, des faisceaux d'un consul honora son cheval, il fut 100 fois moins fou que ceux dont l'imprudence dans d'indignes mortels a mis sa confiance. L'ignorant portait la robe de Cujas, le mitre a décoré des têtes de Midas. Était-elle au gouvernail à présider sans peine, qui, la rame à la main, dut servir à la chaîne? Le mire était caché, qui sait si de nos temps il n'est point, quoi qu'on dise, encore quelque talent. Peut-être qu'un Virgile, un Cicéron sauvage, est chantre de paroisse ou juge de village. Le sort, aveugle roi des aveuglements, contredit la nature et détruit ses desseins. Il affaiblit ses traits, les change ou les efface. Tout s'arrange au hasard et rien n'est à sa place.